Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи аԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Жәытәнатә аахыс ҳҭоурых уахәаԥшуазар, Аԥсны зылаԥш иҵашәоз маҷҩымызт. 13-тәи ашәышықәсаз ҳтәыла иқәнагалеит агенуезцәа. Ишԥаҟалеи абри ахҭыс, насгьы хықәкыс ирымаз? Арҭ азҵаарақәа рылацәажәараз уаха дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵааҩ Резо Кациа. Резо Николаи-иԥа, бзиала шәаабеит. Хәлыбзиақәа. Ҳара аҭоурыхҭҵааҩцәа грас иҳамоуп, џьара проблемак ҳаналацәажәо, абас иҭшәаӡаны иаҳҳәоит. Ааигәа иҟалақәаз ахҭысқәа урмылацәажәаӡакәа аҩныҵҟатәи апроблемақәа рыхцәажәара хәыҷык ицәгьазар ҟалап, убри азыҳәан иџьашьмышьан, исҳәарц исҭаху, салагоит абри амрагылара иҟаз ахҭысқәа, абри аҭаҭар-монголцәа анықәгылаз ашьҭахь адунеи азбжакра рымҽхакны ианырга, убарҭ, арахь, амраҭашәарахь Византиа иҟаз ахҭысқәа, абанҭ зегьы ҳа ҳҭоурых ианырт, ҳаԥсадгьыл ианырт. Изланырызгьы уиоуп, абас, маха-маха еиҿыркааз аҳәынҭқарра аԥсацәа, нас ақырҭцәа рҳәынҭқарра ҳәа ахьӡ зхырҵаз, убри ааха ӷәӷәа ахьит, монгол-ҭаҭарцәеи ирыԥцаны иааргоз ажәларқәеи Џьалал ад-Дин раԥхьа днықәыргылан, акин, убри ааха ӷәӷәа арҭеит, абри аҳәынҭқарра еилабгеит иара. 13-тәи ашәышықәса аҩбатәи ажәабжь инаркны, абри апроцесс, аҳәынҭқарра еилабгара, аанкылашьа моукәа иҟалеит, раԥхьа аҩадатәи аладатәи Қырҭтәыла ҳарҽыршеит, ахсаала уахәаԥшуазар, уажәтәи Қырҭтәыла иааннакыло адгьыл абас ҩбаны ишоуп. Кавказ Дуи Кавказ Хәыҷи рыбжьара абас ахәшәа ирыбжьоуп, Лихский хребет ҳәа зхырҳәаауа. Убри Лих аҩс мраҭашәарахь игылаз, қырҭшәала ирҳәозар, ахыҵхырҭақәа анус иануп Лихт Имерети ҳәа. Лихт Амерети, уажәтәи Қарҭ, нас уаҟа иаду адгьылқәа. Убас ауп ахыҵхырҭақәа ишырҳәо. Лихт Имерети ҳәан, Лихт аанхан, Имерети мацара аанхеит, аҳәынҭқарра нас, аҳратәра Имерети ҳәа. Изхысҳәаауа, убри уажәы амыцхә салацәажәар сҭахым, аха Қырҭтәыла азныказ абас ишахеит. Лихт Имерети хазы ицәырҵит, уа Давид еиҵбы, Давид еиҳабы ҳәа иаақәаз убас иршан, дахагылт, нас иара Имерети ахаҭагьы арахь мраҭашәарахь иааз Қырҭтәылагьы рҽыршо убас иҟалеит, уаанӡа абри аҳратәра ӡӷәыхәс иамаз, нас иаҵагылаз, амчра азҭоз, Аԥсынра зынӡа икәакьхеит. Кәакьахь иаанхеит, убри инаркны дара зызҿыз иара уажәыгь убри ҳаҿызар, ус уҳәаргьы алшон, абри хазы анхара, ахьыԥшымра, убри акәын изызҿыз рықәԥара абри. Изхысҳәаауа, 13-тәи ашәышықәса аҩбатәи азыбжа инаркны, хәыҷык аԥсыҽра иҟалаз, уигьы мзызс иамазар акәхап, араатәи абри амшын еиқәаҵәа иадыз адгьылқәа, аҳәынҭқаррақәа рнапахьы иааргеит Генуеза. Генуеза ахьцәырҵыз уҳәозар, урҭ ихараӡаны инхоит, уазхәыцыр. Аха убас иҟан убри аҩыза процессқәак, дара уамак аекономика шьҭыхны егьин ҳәа ирымаӡамызт, аха абри изҿыз ахәаахәҭра рхы иархәаны, ԥхьаҟа ицеит, амал ду ртәыртә. Арахь Византиа хәыҷык рымч анкаԥса, уи рхы иадырхәан, ани иԥшьоу аҭыԥ ҭацәны иаанхаӡом ҳәа ишырҳәо еиԥш, рхы иадырхәан убри аҩыза ирыбжьарҵеит 1223 шықәса рзыҳәан Никеитәи договор ҳәа абас зыхьӡыз аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит, дара генуезаа рыда, дара рыӷбақәа рыда амшын еиқәаҟны ахәаахәҭра аӡә уаҳа азин имамкәа. Убри рхы иархәаны, уаанӡатәи амшын еиқәа, Византиатәи амшын ҩныҵҟа мшынуп ҳәа уҳәарц азин умазҭгьы, уажә генуезаа ирымшынхеит. Урҭ зҿыз ара ахәаахәҭра иаҿын. Ишыжәдыруа еиԥш, амшынқәеи аӡиасқәеи роуп еиҳарак иманшәалоу атовар мҩаԥгага рзыҳәан, уаанӡа амҩақәа анаҟамыз зегьы убри рхы иархәон. Убас, убри азыҳәан даара ибзиаз, дара раамҭа иақәыршәаны ахаҭабзиара змаз егьыз абри аҩыза аӷбақәа рыман, урҭ ирықәтәаны ахәаахәҭра иаҿын. Уаатәи дара ртәи ртоварқәа абрахь иааргон, рсынтәи иаақәаз уахь иго, абри иахьыбжьахәаахәҭуаз убри ала акәын дара рхы зланыҟәыргоз, излабеиахозгьы. Иахьынӡаҳдыруа, дара аԥхьа Генуеи Венециеи усҟантәи аамҭазы Италиа ақалақь ҳәынҭқаррақәа ҳәа ицәырҵит. Дара-дара, Аиеи, уажә ишаҳдыруа еиԥш, Италиа еизакны ҳәынҭқаррак иҟаӡамызт, усҟан хаз-хазы ишан, убарҭ иреиуан, Лигурийская республика ҳәа убас акәын ишырҳәоз, ишахьӡыз, Генуа иахьыҟаз, егьи Венециагь хазы, ахсаала уахәаԥшуазар, абри Италиа иахьыҟоу наҟ-ааҟ республика хаз-хазы иҟан. Дара-дара еимаркуан, изҿыз акы акәын, ахәаахәҭра акәын. Убри еимактәыс ирыман, аха Генуаа риааит Венециа, ани Византиатәи рхы иадырхәаны ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Убри ашьҭахь Венециа уаанӡа изҿқәаз ахәаахәҭра амшын еиқәаан еиҳа-еиҳа имаҷхеит, зынӡа ииаӡааит, нас Генуаа роуп изҿыз. Аха урҭ ус баша аамҭала ҳцеит, ҳааит ҳәа акәым, ишахәҭаз еиԥш изнеит абри ахәаахәҭра. Избанзар, убри акәын дара рыԥсҭазаашьа зырбзиозгьы. Ус ҟарҵеит, иара аҭыԥ аҟны, абри амшын еиқәа адгьылқәа рҟны, иаҳҳәап, уаанӡатәи ақалақь Каффа ҳәа захьӡыз, уажәтәи Феодосиа, Крым. Убра акәын иахьрымаз дара еиҳараӡак, абри аҩныҵҟатәи амшын еиқәа аҩныҵҟа иҟаз ахәаахәҭра зегьы ирхылаԥшуаз администрациа. Убра акәын иахьрымаз. Аха уи адагьы ишашаны иҟан аҟәара иадыз аҳәынҭқаррақәа, убраагь дара руаажәлар рыман иртәан, анотариус инаиркны. Ус угәы иаанагоит, угәы иаанагар ҟалоит абри анотариус дабаҭахыз ҳәа. Аха уи азыҳәа идыртәуп ахәаахәҭра ишаҿыз иара Генуа аҟны. Иаҳҳәап, ҳазалхыҩцәа ирхырхәааз ашәахтә. Убри узырбоз ус акәын, Арсынтәи, иаҳҳәап, Аҟәа акәхап, ну, Севастополь ҳахьӡын усҟан, убраҟа иаархәаз атовар рыман Генуа ианнеилак, абна излаархәазеи, иақәнырхызеи, изларҭиуазеи, убарҭ феидас ирымаз убри аҟынтә иакәын иара ашәахтә ахьыршәыз. Убри азы ҳахәцәа ус еснагь ирҭахын, ара ахә рацәала иаахәан, уа хә маҷла ирҭиуазшәа, рфеида маҷны иадырбар рҭахын. Уи зегь уа ирзымдыруа иаахызма? Убри азыҳәа дара рхатәы нотариус дааган, абра Аҟәа ддыртәеит ауаҩы, абри иаархәоз, ирҭиуа зегь нотариус ианиҵар акәын, имҳәыр ааирхар акәын, убри иман дымнеикәа, итовар иман Генуа днаргаӡомызт, ахәаахәҭра азин ирҭаӡомызт. Уа даннеилак, уа ирбон дара рнотариус заҟа ҳәа иааихәаз, заҟа ҳәа иҭиуа, убри убарсҟак иҿкааны ирыман, иузӷьычӡомызт, иузыҵәахӡомызт изыҳәа. Уи дара ихәаахәҭуаз рзыҳәа имчызар ҟаларын, аха ҳа ҳзыҳәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа рзыҳәа, уи хәарҭа бзиахеит, избанзар, абни ирыҩуаз анотариатә актқәа зегьы еизаны Генуатәи архив аҟны ишьҭоуп. Ҭоурыхтә хыҵхырҭак иаҩызоуп иахьа. Аиеи, ҳа ҳзы абри хәы змам ҭоурых хыҵхырҭоуп, избанзар, макьана иаартны уаҩы иҭимҵааӡац, дахәаԥшӡац, иара ҳҭоурых аҟны, ну, хархәара амоуп, хымԥада, аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, егьырҭ арегионқәа ирызкны ауаҩы акы аниҩуаз, акы, абарҭ ахыҵхырҭақәа данрыхцәажәоз, убриоуп ҳхы иархәаны иҟаҳҵо, аха ҳа ҳтәқәа мацара макьана аӡәгьы иҭимҵааӡац, уи наҟ-наҟ аӡәы анцәа иҳәаны дызцар, даара хырҳага бзиахоит аҭоурыхҭҵәаақәа рҭҵааҩцәа рзыҳәан абри архив аан ишьҭоу ахыҵхырҭақәа. Иахьынӡаҳдыруа, дара рхатәы система еиҿыркаауан. Аҭоурых аҿы иуҳәар ауеит, еиҿырԥшрақәа зны-зынла имҩаԥугар ауеит, еиԥшқәа ыҟоуп, иаҳҳәап, агенуезцәа Аԥсны инықәнагалази абырзенқәа Аԥсны инықәнагалази уҳәар ауеит, иахьеиԥшу ыҟоуп ҳәа. Урҭгьы ақалақьқәа еиҿыркаауан, ахәаахәҭра ус акәын еиҳараӡак изызҿлымҳаз. Аԥсны агенуезцәа рықалақьқәа, нас, дара иртәымызт, аха, нас, аҭыԥантәиқәа ахьӡ арҭон аиталиан бызшәала. Убарҭ ақалақьқәа Аԥсны ахы-аҵыхәа иҟаз ҳрылацәажәарц сҭахын. Ну, иагьиашоуп, убри ҳзырбо, уи хыҵхырҭақәак ауп, убас рҳәоит, амшын, нас, ихы, хсаалақәа. Морские карты ҳәа. Парталон. Да. Ирацәаӡаны иҟам, аха абас 20 хәыҷык инахыҳәҳәо иҟоуп убри аамҭазы иҭрыжьуаз. Уи зырҭахыз, урҭ змаз абри аӷба акаԥҭанцәа ракәын. Урҭ уа наҟ адгьыл иагәылалан иҟаз егьыз ус ианӡамызт. Абри амшын аҟәара ааны иҟаз анхарҭақәа, қалақьума, даҽа хырӷәӷәарҭак аума, егьиума, убарҭ ракәын ирбаз. Нас инхоз, дара рыхьӡқәагьы анын, инхоз абас инықәырҳәазашәа иҟан, аха уи ҳа ҳзыҳәа хәы змам хыҵхырҭоуп, иаҳнарбоит иҟақәазгьы. Иара хаз Аԥсны уажәтәи Аԥсны иааннакыло аҭыԥ уахәаԥшуазар, ирацәаӡаны иҟаҵәҟьоуп аӷбақәа ахьнеиуаз. Иаҳҳәап, Севастополь дтәан как раз абни нотариус ҳа ҳазҿу, уаҟа рконтора рыман, убракәын абри иаархәоз, ирҭиқәоз зегьы-зегьы еидкыланы, егьи қьаадла иахьеиқәдыршәоз. Аха уи адагьы Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟны иахьнеиуаз аӷбақәа, ишԥаҟало узхәыцыр уажәы? Аӷба неиуан, иаҳҳәап, џьаангылан амшын аҟәара ааигәара, убра амшын аҟәара аҟны ирыман ахырӷәӷәарҭақәа, дара ртовар рыман иахьаангылоз. Ну, изыҟарҵоз убри ахырӷәӷәарҭақәа еилкаауп, избанзар ишәарҭан, ирықәлар ҟалон, усҟангьы абрагь раан аӷьычра-қәычрақәа еилан, убри азыҳәа рхы рыхьчон. Аха уи ҳа ҳзыҳәа ибзиахеит, избанзар убас иахьаақәаз аҭыԥқәа уажә иаанханы иҟоуп. Иаҳҳәап, Кындыӷ ҿыц ҳәа иахьашьҭаз убра, Тамшь уаанӡа ақыҭа дуузар акәхарын, убри иадҳәалан ирыман дара аӷба ртоварқәа ӷбала иахьнаргоз аҭыԥ, значит, иахьеиқәшәоз, аҭыԥантәи атоварқәа ахьаархәоз, дара ирымаз ахьырҭиуаз, ну, урысшәа иаҳҳәозар, иармарка ҳәа абас иахьааз аҭыԥ аан, уажәыгьы иаанханы иҟоуп амшын аҟәара аҟны, уаҩы ибарҭоуп абри аҩыза ахырӷәӷәарҭақәа. Абарҭ ирацәаӡаны иҟан, убри азы ыҟан уа Тамшь ишыҟаз еиԥш, иара Шәкәырчагьы ыҟан, ну, Аҟәа усгьы-усгьы ыҟан, анаҩс, иаҳҳәап, уажәтәи Афон ҿыц аан Аԥсырца уаҟагьы игылоуп, амҩан уиасны уанцо, абас аҩны иалаҟаҵаны иҟоуп, аҭӡамцқәа убоит, убри аамҭазы ҳәа, 13, 14 шықәса, 100 шықәсақәа рзыҳәа идыргылақәаз. Уи адагьы анаҩсгьы, уажәтәи Гәдоуҭа, Гагра, Пицунда зехьынџьара абас ҭыԥцыԥхьаӡа ирыман. Уи иаанаго уи ауп, иашаҵәҟьаны ибзианы иҭҵааны ирыман араатәи ҭагылазаашьа, ирдыруан иахьнеиша, инаргашаз атоварқәа, иаархәашагьы, абарҭ зегьы еиҿкааны ирыман ибзиаӡан. Уаанӡа Берзентәыла хәыҷык излареиԥшымзгьы аан, берзенцәа араҟа иааны ахәаахәҭра иаҿгаз. Урҭ анааилак ара инхон. дара рынхара, рынҵыра ара ирыман. Арҭ усҟак инхаӡомызт, дара аӡә дынхозар, как раз абанҭ Аҟәа ахәҭара еиҿызкаауаз рыда, ус иаҳҳәап, Генуантә иааны араҟа инхоз уаҩ дыҟаӡамызт. Ну, иаазаргьы маҷӡан даара. Ну, иаархәоз, ирҭиуаз, абасҟак аинтерес аҵаҵаны иргыло ахырбарҭақәагьы. Иаҳҳәап, Италиантәи Аԥсны иааргоз. Иааргоз уиоуп, нас иҟалаз уиоуп, абри Қырҭтәыла еилаҳаит, еилыбгеит, егьит анысҳәа, уажәтәи, иаҳҳәап, Аԥсынтәыла, ну, иаҭахыз атоварқәа рыцәмаҷхо иалагеит. Избанзар, ани аҳәынҭқарра дура аҟны уанынхо, уара иҭумыжьуазаргьы, егьырҭ ак ҟазҵо, абарҭ рҟынтәи аҩныҵҟатәи ахәаахәҭрақәа бжьаҵаны акы ааугарын, аха ас ианҿахырыҵәҵәа, хаз-хазы ианыҟала, абанҭ генуезаа, Аԥсны иқәынхоз ажәлар ирҭахыз атоварқәа рыманы иаарго иалагеит. Иааргаз еиҳарак иршәырҵоз, ирҟәнырҵоз абџьар, иаҳҳәап, еиҳа, ну, економикала еиҿкааз мануфактуроума, егьиума, наплых акәымкәа, ну, фабрикаҵәҟьа узҳәом, усҟан амашьынақәа ааӡамызт, аха дара рмануфактурақәа иҭрыжьуаз абақәа рыман иаауан урҭ, значит, иаазхәақәозгьы ыҟан. Арсынтәи еиҳарак иргоз абри ақыҭанхамҩа иалҵыз, иалырхуаз ауп, иаҳҳәап, рыц, нас ацха, ацәа. Аиеи, ацха, ацәа, ну, сырьё ҳәа абас еидкылан иуҳәозар, еиҳарак убри акәын иргоз, уаҟа иаархәашаз. Убри ара иаархәаз ахә маҷла уа хәыҷык иацҵан иахьырҭиуаз, убри дара ирхашәалон, убри ала акәын ахәаахәҭра изаҿызгьы. Аха уа хәыҷык рыцҳаракгьы цәырҵт абри ахәаахәҭра. Уи дара иҭрыжьуаз, иаадрыхуаз мацара акәымкәа, Генуа усҟан абри скрытый гарем ҳәа урысшәала иуҳәозар, убри аҩыза ҭыԥқәак аҟан, гаремҵәҟьа ари христиан динхаҵара ирнаҭомызт азин, ауаҩы иаахәара, иҭирагьы азин ирнаҭаӡомызт, аха убригьы хәыҷык излаҩсышаз, аиеи, излаҩсышаз наԥс-ааԥсны егьин ауаа рыҭира, раахәара иаҿын. Дара, иара Генуа аҟны инаргон Арсынтәи еиҳараӡак зықәра маҷыз аҷкәынцәеи аӡӷабцәеи. Уа, нас, рыҩнқәа рҟны инхон, аус дыруан. Ԥыҭрак ашьҭахь абас 30-ҟа шықәса рхыҵуа ианалагалак иоурыжьуан. Урҭ иара Генуа аҩныҵҟа хазы дара ркварталқәа рыман, абанҭ уаанӡа иоурыжьқәаз, уажәы ҿыц инаргақәаз зегьы абас иахьеиланхоз. Иџьоушьаша урҭ хазы инхон, дара рхатә бызшәоума, рхатә қьабзқәа рымазма, сыздырам, аамҭа рацәала абарҭ ирылаҩын, егьин, ирылаӡӡомызт уаҟатәи иҟаз анхарҭақәа. Нас аамҭа егьин-абжьала еиҳа, ну, италианецшәахеит иаҳҳәозар. Убас, аха уа инхақәозгьы рацәан. Уи ааха ӷәӷәарҭан, хымԥада, уи уазхәыцыр, ганкахьала хәыҷык аекономика шьҭнахуан абарҭ Генуаа рыхәаахәҭра. Избанзар, акы рҭиуан, акы аархәон, рхы иадырхәон, аха даҽа ганкахьала абанҭ еиҳа иҿиараны иҟаз Генофонд иасуан. Аиеи, хәыҷык иаԥырхагахан, хымԥада. Уи знык аԥара роуа ианалага, уигьы аԥара дырҳауа ианалага, иара араҟа инхақәозгьы ақәылара иалагеит, ирӷьычуа иалагеит, имыцхәны ҳәа аӡәгьы дааӡамызт, аха ирыцәӷьычны иганы маӡала иҭиуа, абри аҩыза, ну, иахәҭамыз аҭыԥқәа, ахҭысқәа рҭыԥ ааннакыло иаанагеит ҳаԥсҭазаара. Уи хымԥада иаԥырхаган, иара агенофондгьы иаԥырхаган, иара аԥсҭазаара аҩныҵҟагьы иаԥырхаган. Генуезцәа ирҭиуаз, иаархәоз, ирхыҵуаз зегьы-зегьы досу абӷьыц ицырҵон. Убригьы хыҵхырҭак аҳасабала иахьа архивқәа рҿы ишьҭоуп Италиа, убригьы иҭуҵаар, уа нас ицәырыргахь ыҟоуп аҵарауаа, рыхьӡ, рыжәла анҵаны, милаҭла ишаԥсыуаау, Кавказ ишеиуа, ачерқьесцәа, абаза ҳәа егьи анҵаны убригьы ыҟоуп. Уигьы хыҵхырҭак аҳасабала атәыҭира усҿианы иҟан ҳәа анаҳҳәо, изырҵабыргуа акы акәны иҟоуп иахьагьы. Аҭоурыхҭҵааҩцәа рзыҳәа хәы змам хыҵхырҭақәоуп урҭ рызегь. Аха рыцҳарас иҟалаз уи ауп, уи аамҭазы ҳәа ауаа излаҩуаз абни классическая латинь ҳәа изышьҭоу акәӡамызт. Иара уажәтәи италиан бызшәагьы акәӡам. Уи усҟан излаҩуаз, излеиҿцәажәоз иахьӡыз вульгарная латынь ҳәа, уажәы ибжьаӡхьоу бызшәоуп. Уи уаҩы, иаҳҳәап, Арсантәи душьҭыр, иара италиан бызшәа здыруагьы, дышьҭны абна ахыҵхырҭақәа ахьышьҭоу архивқәа рҟны аус дурур, нас уа џьара еиҭаганы егьин ухы иаурхәартә еиԥш иҟауҵарц уҭахызар, иара италиан бызшәадагьы, латын бызшәадагьы, абни вульгарный латынгьы удыруазароуп. Уи здыруа ҳа ҳны, шамахамзар, уаҩ даҟаӡам. Иаҳҳәап, Урыстәыла уахәаԥшуазаргьы, иҟалап абас хҩык-ԥшьҩык раҟара аспециалистцәа ыҟазар, уаҳа ыҟаӡам. Иара МГУ аус иуеит, Карпов ижәлоуп, убри аус иухьеит иара Италиа архивқәа рҟны ирацәаӡаны, аха иара интерес имаз ани Аԥсны аҿықә акәӡам, Кавказтәи аҿықә акәӡам, еиҳа, иаҳҳәап, Трапезунттәи империа, нас абри Крым иаду аурыс дгьылқәа, уажәтәи аурыс дгьылқәа, убарҭ рыхҭыс ауп иҩуа, аха убарҭ данрыхцәажәо, иара ҳара иҳахәо аматериалқәа ахьцәыриго, иара дахьрыхцәажәо акгьы ыҟоуп, убригьы ухы иаурхәартә еиԥш иҟалоит, аха убарҭгьы унардыруеит, иара хықәкыла иара Аԥсны иаду, абырсынтәи ицаз, иааиз, ирҭиуа, иаархәоз зегьы ахьыҟоу, убри рзы аматериалқәа убра ишышьҭоу. Уи хымԥада ицатәуп, иҭҵаатәуп. Иара, ҳҳәап, Арсентәи уаҩ думышьҭуазаргьы, иара уилацәажәар ҟалоит, иара ихаҭа, иара иуаажәлар икафедра аҟны аус зуқәоу лабораториа еиҿкааны имоуп, убарҭ ицәажәаны иҭырҵааргьы ҟалоит, иара Аԥснынтәи дымнеиргьы, еиҳа идырццакуа, еиҳа идырмариоуп, иахьырдыруа ала. Иахьынӡаҳдыруа, еиқәаҳаԥхьаӡаз инарҷыданы абнагьы ргон арантәи. Ус рҳәоит, иахьагьы Италиа иҟоуп аргыларақәа, Аԥснынтәи иргаз ахьа иалхны аԥенџьырқәа злаҟарҵаз иахьагьы еиқәханы иҟоуп ҳәа зҳәо ыҟоуп. Иара азҵаара нцәырҵуа, агенуезцәа ирызкны Аԥсны инықәнагалаз, шәгәы ишԥаанаго, уажәраанӡа шәалацәажәон амонголо-татарцәа. Иахьынӡаҳдыруа, урҭгьы ацхыраара рырҭон, аха ҳазак баџьк аҳасабала убригьы ршәон. Амонголцәа рыбӷа рымамкәа агенуезцәа Кавказ изышьақәхозма, шәгәы ишԥаанаго? Ну, амонголцәа абри ахәаахәҭцәа ирзыҳәан ибзиаз уск ҟарҵеит. Иҟарҵаз уи ауп, абри иртәыртәыз адгьылқәа, аҳәынҭқаррақәа зегьы ахәаахәтәҩы, ну, иарлык ахьӡын, ус рҳәон, азин рызҭоз абри дара рҳәынҭқарра аҟны ахәаахәҭра азин рызҭоз иарлык аӡәы иоур, иаҳҳәап, Днепр инаркны нахьхьи уажәтәи Владивосток, иҭынчу аокеан аҟынӡа уцаргьы уаанызкылоз ами уахьчон. Ами иарлык иануоулак ахан иҟынтә иарлык. Уи ахәаахәҭцәа рзыҳәа уаҳа анызҭахымыз акы акәын, избанзар аҳәаақәа ааӡамызт уахьахысуаз, иацҵаны егьи аҳазақәа умырхӡомызт, иара арлык анудурбалак уеицәшәозгьы аан, избанзар имч ӷәӷәан, ахан ақәырақәагьы аан, егьи ирӷьычқәаз, ирчқәазгьы аан, хымԥада, аха усгьы еиҳа иарманшәалеит. Насрантәи амрагылара аҟынтәи иҭрыжьуа атоварқәа рыман иаауа иалагеит. Араҟа аӷба иақәҵан, иаҳҳәап, иара Аԥсны ахаҭагьы аӷба иақәҵан, нас наҟ Европаҟа ирго. Арсынтәи Европатәи атоварқәа араҟа иқәхны, караванла, ну, анаҩс, иаҳҳәап, амахҽқәа роума, егьума изқәырҵаз, цқьа исыздырам, аха еиҳа иманшәалаз акы убарҭ ирықәҵан, наҟ иргон, уа ирҭиуан, убри акәын изааз. Иара амонголцәа абра ихаԥаны иахьамазгьы дара ирыхәеит, абри ахәаахәҭра иаҿыз, абри еиҳа иарманшәалеит. Генуезцәа 15-тәи ашәышықәсанӡа Аԥсны иҟан. Анаҩс иҟалеи, убри ҳалацәажәар сҭахын. Ну, Аԥсны иахьынӡарылшоз, Аԥсны мацара акәым, абри Амшын Еиқәа аҩныҵҟа зегьы уа аус руан, аха рыцҳарас ирзыҟалаз уи ауп, Ладантәи даҽа мчрак цәырҵит. Вот, аҭырқәцәа, вот, аҭырқәцәа, османцәа. Уи ҩеин Византиа иақәлеит, Константинополь иргеит, Константинополь ԥыҭрак ашьҭахь ахьӡгьы рыԥсахит, Стамбул ахьӡырҵеит. Аха арҭ Константинополь генуезаа ирымаз Еиқәшаҳаҭра уи амч иацәыӡит. Аҭырқәцәа генуезаа рыӷбақәа араҟа ихәаахәҭуа егьиуа, дара еиҳа изырҭахыз, дара рхаҭа иҟарымҵози уи, ус акы акәзар, уи иҟаз амчра абри еиҿкааз иҟаз аимпериа дуӡӡа зегь хыбгалт, даҽакала иазнеит, даҽа, иаҳҳәап, динк цәырҵит, уа реиҿыхарақәа ҟалеит, убри иахҟьаны генуезаа араҟа имҩаԥыргоз аусқәа зегь хәыҷы-хәыҷла идырцәо-идырцәо, 1453 шықәса рзы Константинополь анкаҳа ашьҭахь, аҭырқәцәа ианырга ашьҭахь, ну, иҟалап даҽа 20 шықәса хәыҷ-хәыҷы аус руеижьҭеи, аха нас мап ацәыркит, иқәҵит, урҭ ықәырцеит, иқәҵит акәым, иқәырцеит, иаармышьҭит аҭырқәцәа, генуезаа зыԥсахыз дара ракәхеит, нас даҽа епохак ҟалеит аҭырқәцәа репоха, иаԥсахит абри генуезаа. Генуез, узхәыцыр, абас 240, 250 шықәса, уигь маҷӡам. Абырсҟак ахәаахәҭра иаҿын араҟа амшын Еиқәа аҩныҵҟа. Урҭ рышьҭахь аҭырқәцәа цәырҵит, нас даҽа епохахеит, ишысҳәаз еиԥш. Иахьазы агенуезцәа Аԥсны ишыҟаз зырҵабыргуа, рышьҭымҭақәа хы рӷәӷәарҭоума, рнап кымҭоума, креиқәханы иҳамоума? Иҳамоуп, уажәыгь уаҩы ибартә еиԥш иҟоуп, уаанӡагьы исҳәан, Тамшь иаҳҳәап, иҟоуп, иара Аҟәа иаанымхаӡеит, избанзар Аҟәа ахырӷәӷәарҭақәа ахьрымаз аҟны уа аҭырқәцәа инеин дара ртәы дыргылт. Нас уигь дырбгеит, нас уа аурысцәеи аҭырқәцәеи реиҿагыларақәагьы уажәтәи иҟоу Аҟәатәи хырӷәӷәарҭа ҳәа иҟоу иҭызҵаауа археологцәа убраагьы ирбоит дара генуез раамҭа дара ртоварқәа, нас иаҳҳәап, Венециантәи асаркьа лыхқәа, егьи ус иҭҵааны ирымами уаанӡа иҭрыжьқәаз, иҟарҵақәаз, убри абраҟагьы ирыԥшаауеит. Иаанагаз уи ауп, абра акәын ртәарҭа ргыларҭа, аха нас рҽаԥсахит, даҽаӡә днеит, урҭ ықәырцеит. Уи адагьы анаҩс уахәаԥшуазаргьы, иара Пицундагьы, иара Афон, уажәтәи Афон ҿыц аҟынгьы ҳахьыҟоугьы, Ԥсырӡха ҳахьашьҭоу, уаагьы ирацәаӡоуп, ирацәаӡоуп, археологцәа ирыԥшаақәазгьы ирацәаӡоуп, уи зырҵабыргуа генуезаа абра рыҟазаара. Аха еиҳарак абни ҩырала изырҵабыргыша макьана цқьа уаҩ днеин иҭимҵааӡац, абри ҳҭоурых анаука иалимгалаӡац. Уажә узхәыцыр, абри аҭоурых анаука ҳасабла иҳарҿиоит, иҳарӷьацоит ҳәа уаҩ изхәыцуа, заҟа хыҵхырҭақәа ҿыц иԥшааны иалеигало, убарҭ дрыхцәажәо, рҭоурых ган рацәала иҭиҵаауа, убриоуп аҭоурых аҿиара, аҭоурых наука ҳасабла аҿиара узхәыцыр. Убри ухы иаурхәароуп, макьана ус ишьҭоуп, уаҩ ихы имырхәаӡакәа, уигь ҟазҵо аӡә дҟалозар акәхап, наҟ-наҟ уигь ҳақәгәыӷуеит. Иҭабуп ахатәи аиҿцәажәараз. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуаат, абзиараз.